Pamiarsa, sajeroning upaya ngripta karya seni kadadosang konten, janten mabuat pisan ring tengahing pandemi COVID-19. Salami puniki para seniman ring Bali wantah wrati antuk hasilipun, sane ngawinang durung akeh sane madue kreativitas antuk ngripta konten tutorial penciptaan karya seni sane sumaken. Manut Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Profesor Doktor I Wayan Adnyana, ring tengahing pandemi COVID-19 janten mawasana ring samian pahan ring kauripan, rumasuk majeng para seniman miwah pegiat seni. Nanging ring masan pandemi taler akeh nyiagayang galah, saha medelang ide-ide kreatif, sane ngawinang para seniman sujatinnyane kantun sida makarya antuk sehat, tur ngeniang kasukertan manah samian angga. Salami puniki seniman ring Bali setata ngutamayang karya seni. Cutetnyane indik piranti ipun, akidik sane uleng indik sajeroning pamarginnyane, antuk ngripta karya seni Indonesia. Kasujatiannyane, karya seni sida kaanggen ngripta konten, sakadi video tutorial sane sida ka-upload ring media sosial, raris kapiarsayang samian angga. Jadi kalau dulu selalu berorientasi pada karya. Karya dalam pengertian benda. Tapi kita tidak pernah menyentuh bagaimana mengayakan proses berkarya. Jadi kalau dalam tradisi penciptaan, ya kurang lebih kan mungkin ada lima sampai tujuh tahapan. Nah, karya itu mungkin tahapan kelima atau keenam gitu. Sebelum itu banyak gitu. Ada studi skill, ada riset, nah, terus juga ada training teknik. Nah, pada training teknik ini sebenarnya kan bisa digarap untuk menjadi konsumsi banyak orang. Jadi kalau di YouTube atau media-media sosial kita mengetahui konten-konten tutorial, nah, itu kan menjadi karya yang menjanjikan dalam masa pandemi ini. Nah, itu kan tidak pernah kita garap secara serius gitu. Jadi bahwa proses itu adalah karya itu sendiri gitu. Tidak hanya jadi karya jadi gitu. Bali janten makueh pisan madue kaluihan tradisi miwah potensi seni sane adiluhung. Kearifan lokal Indonesia sida kalimbakang olih para seniman, malarapan makudang-kudang kreativitas, kadadosang karya anyar original, sane sida kakirim ka media sane sampun kataring galahe mangkin. Ekayana miwah Saputra, Bali TV.